Apakah diperbolehkan? Hari ini ikhtilaf dari para alim ulama, khusus Sayyidah Aisyah diperbolehkan. Kenapa? Karena beliau tidak punya anak dan beliau juga tidak punya suami. Jadi tidak ada yang dilayani. Beliau ini termasuk muhaddits dari kalangan wanita, orang yang banyak meriwayatkan hadis. Bahkan beliau meriwayatkan hadis dari Rasulullah SAW sekitar 1210 hadis yang diriwayatkan dari Nabi. Beliau termasuk di antara para muhaddisin. Jadi muhaddis itu tidak hanya Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar, termasuk Abdullah bin Abbas. Ada juga dari kalangan wanita juga. Jadi wanita tidak dihalangi untuk mencari ilmu. Jadi carilah ilmu walaupun kita dalam keadaan wanita. Ibu-ibu tidak dihalangi untuk mencari ilmu kapanpun itu. Dan beliau juga termasuk orang yang suka mendamaikan. Ketika di Madinah atau di Mekah ada orang yang bertikai, beliau adalah perantara, sering mendamaikan. Beliau juga termasuk orang yang suka menjodohkan. Ketika ada laki-laki dan perempuan yang sudah menemukan pasangannya, beliau langsung menjadi penengah-tengah. Beliau juga termasuk orang yang menyayangi fakir miskin dan juga menyayangi anak yatim. Para Allah Subhanahu wa taala, Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha pernah ditimpa suatu kabar yang tidak mengenakan. Jadi waktu itu Sayyidah Aisyah pergi bersama Rasulullah SAW berserta rombongan-rombongan. Di tengah perjalanan beliau pun buang hajat. Ketika buang hajat ternyata jatuhlah kalungnya. Ketika beliau mau kembali ke sekeduk, menyadari kalungnya tidak ada, beliau kembali ke tempat hajat. Ketika beliau kembali ke tempat hajatnya dan sudah menemukan kalungnya, beliau kembali ke sekeduknya, ternyata rombongan Rasul sudah berangkat. Beliau tertinggal. Maka ketika beliau tertinggal, ada seorang sahabat yang berada di belakang lewat ke situ, namanya Sofwan. Maka seusai pulang dari safar, maka rombongan Rasulullah SAW yang membawa sekedupnya itu, Sayyidah Aisyah itu kan orangnya agak sedikit enteng. Jadi orang yang bawa sekedupnya itu gak terasa kalau dalamnya tidak ada Sayyidah Aisyah. Maka diketahui ternyata Sayyidah Aisyah gak ada. Mereka pun balik lagi. Ternyata didapatilah Sayyidah Aisyah tertinggal bersamaan dengan Sofwan yang pada waktu itu berada di belakang juga. Maka seusai pulang dari safar ini, Sayyidah Aisyah terkena berita palsu. Ada orang yang menuduhkan Sayyidah Aisyah kalau Sayyidah Aisyah tidak telah berbuat yang tidak bagus. Difitnah beliau oleh seseorang, yaitu oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Di dalam hadis ini, hadis itu bercerita sangat panjang dalam hadis Sahih hadis riwayat Muslim, namanya hadithul ifki.